Gant mare Nedeleg o tostaat e vez kavet degadoù a c'hoarioù stroll disheñvel er stalioù. Met e brezhoneg n'eus ket kement-se. Bet on bet o welet daou grouer leun a vennozhioù nevez ganto. Lak an tammoù deus an tu-mat dija. Setu ar mennozh simpl-tre, er miltamm evit c'hoari asambles gant e vugale. Kelenner eo Arno Elegoed hag embanner levrioù ouzhpenn. Klasket 'noa met n'oa ket kavet kartenn Breizh treset e brezhoneg war varc'had ar miltammoù. Lañset 'neus ar c'hoari o soñjal en e skolajidi. Meur a wech em eus merzet e oa lod diouto ha ne oant ket gouest da, da lec'hiañ penaos kêrioù bras Breizh evel Kemper zoken, memes m'emaint o chom e Kemper, lod diouto n'int ket gwall varrek war an douaroniezh. Hag e-pad ar ren-finañ e oan ober miltamm kartenn ar bed gant, gant va bugale hag aze em eus bet ar mennozh e vefe, e vefe mat neuze kinnig ur miltamm deus kartenn ar vro e, e brezhoneg. Sten Charbonneau zo bet kelenner ivez. Ijinañ c'hoarioù a rae dija pa laboure er skolaj. Abaoe un nebeud bloavezhioù en deus krouet da vat meur a c'hoari. Setu an hini diwezhañ war ar stern, diwar dizh, da ober gant kartennoù. War pep gartenn vo skrivet ur ger, gwell a rez, hag dindan ar skeudenn-se eo kuzhet ur ger all pe un dro-lavar. Da skouer amañ e lennez Kaz. Met evel-just ret eo divinout un dro-lavar zo a-dreñv hag e gwirionez amañ eo skrivet kaz koad. Evel-just. Neuze ar pal a zo lakaat an dud da gaout un tamm plijadur evit pep ger pe pep tro-lavar ha dre ar blijadur-se e vo merket donoc'h an empenn hag e vo merket donoc'h memor ha memor ar yezh memor e brezhoneg. Posubl eo rakprenañ c'hoarioù pedagogel Sten Charbonneau war al lec'hienn Ulul o skrivañ Nedeleg e brezhoneg staget tout. Peadra da zeskiñ hep ober strivoù.